Teruntuk hujan, terima kasih ya telah membuat rinduku terlahir kembali. Kau hadir di waktu yang tepat saat pertemuan-pertemuanku di ambang sesat tak lagi pekat. Sayang, nahan dulu ya pertemuannya. Hujan ini begitu awet. Ia tak sengaja mengurung diriku dalam kesunyian, namun juga kerinduanku di puncak penderitaan. Semoga saja ia bisa memahami bahwa rasa rindu tak dapat dibayarkan dengan apapun itu, selain